Mwiriwe neza, kaze muri ano makuru ateganya ikirere cyo kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 2026 Nzero umwaka wa 2025. Ejo mu gitondo hitezwe ikirere kiri mu izuba n'ibicu bike bike mu ntara za Rutana, Ruyigi, Cankuzo na Muyinga mu z'intara zisigaye z'igihugu. Hakaba hitezwe ikirere kirimwo ibicu vyinshi. Ahazoba hakanye gusumba handi ni mu ntara za Mwaro, Gitega na Kayanza, abipima bizobe kuri degre Celsius 13. Ku muhingamo naho hitezwe imvura mu ntara nyinshi z'igihugu cacu, uretse mu ntara za Rumonge na Cibitoke. Aho mu ntara ya Cibitoke hitezwe ikirere kirimwo ibicu vyinshi, nayo mu ntara ya Rumonge hakaba hitezwe ikirere kirimwo izuba n'ibicu bike bike. Ahazoba hashushe gusumba handi ni mu ntara ya Cibitoke, abipima bizobe kuri degre Celsius 30. Ejo mu gitondo hitezwe ko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zirenga iminota 7, irenge igihe cy'isaha 12 n'iminota 23 z'umugoroba. Aha rero ni harangiye n'amakuru atekanye ikirere mwategura ikigo cya Ijebu kijejwe ivy'ibirere. Mwakoze cyane kuyakurikirana. Alice Ningabira nije nako ndabashikiriza naho gutaha.